Rong arak rong kecho artu along kove bithi kabaida. Dhonsing Ronghang aphan Amreng constituency ASDC chunbang arpu pen kepasun. Amreng constituency kaparlo Jirikindeng along Unity, Victory and Prosperity amei kepaman. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon ik tha. Aningkanvang asonsi Rong Arak, Ronghang Rongbong, Rong Kecho artu along Kurusar Chandra Sing Teron pen biri arnam aphan sang kimi kipi pen kachordom pon. Ilitum kadokave ta Rong Arak, Ronghang Rongbong aphan chini lapen arjulong kurlo. Labangso adim mate Karbi arecho kedo Rong Arak, Ronghang Rongbong pulote bisar kangsir pen kangchap adim binong. Karbi akhei along non puta ili bisar kidar anparta aron ajutang keklem kepachun pon lake pini penap a-ove kali. Socheng Rongbong along pen plangrap labangso aron ajutang angthun ave atengsi pini arni Rong Arak, Ronghang Rongbong along ta keklem kepachun nangji ason an keklem kepachun theklong. Lasonsi Rong Arak avaikang along kedo Rong Kecho artu ningkan esek biri sarpo adovan along kove bithi kabaida asai kedeng pon pado. Kurusar Chandra Sing Teron arideng pen kove bithi kabaida kelong pon abirta lapuson henlo. Kethan ateng pulote, kove langpong, bithi langpong along, kethan ateng pulote, la, Rong Kecho artu, artu isi setame, choklem me, chodam me, khi me, khan me, rok me, ran meji, pusi dak, kove baida, bithi baida, kove langpong. Labangso kove bithi kabaida pon nangkok lapen biri sarpo a-arnam kerai kekom angdeng kosonlo. Labangso aputhak Dhansing Teron Rong Kecho Lindok alamthe penle arjupon sinang. Biri sarpo labangke Lindok bethe, Kathar bethe arnam pulo. Lasi la biri sarpo ke lake dak kikhi arnam, kekhan arnam, kerok keran arnam pulo. Lasi ningkan asek monit atum, inglong, longrep kesoi, longboi soi pulo. Cho aphrang, jun aphrang ke arnam arni aphan, aphrang bipilo. Laso aphi pen ke monit atum kecho, monor atum choche aphrangsi arnam aphan pinangji. Labangso alam ahok tema. Karbi Karbak akhei atum karkli kaphejo aron atang ateng pen ningkan esek cho aphrang lapen jun aphrang sok kimi sang kimi aphrangsi lake arnam arni aphansi pi pajir pon nangji. Bangso atengsi pini Rong Kecho artu along ta biri sarpo adovan along kove bithi baida pon iklo. Labangso biri sarpo arnam aphan sang kimi kipi pon arni Rong Kecho Lindokpo Dhansing Teron pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro lamthe paklang pon. Bangso lamthe lake Matijong achiklo niphai isi arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong pen Ronghang Rongbong along nangkapachingthur abaha sai kedeng pon aputhak kachoro lamthe paklang pon. Dak non, biri sarpo karkli aboha mate apharla, lata, aphelang larak elo, lasi puthot laso a-repairing mate a-renovation mate kekim kerang pon nangji aphan puthot choningri dun thuparpiklo. Pen alangli ilitum aphanta chakanglo, dak, riso terang kekim kerangji aphan alangli vaidak pen, klarsap pen, me-ang no alangli ta chechaklo, neli Rong Kecho Lindok ahin mate alangliphan, mane suri suri akardom, pen alangliphan an tose saru chethe, sarhang chethe, aroi chethe ason, ajeng chethe ason, alangliphan. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai kethom arni Amreng constituency along ASDC rat chari asong atum pen pherangke amei ingni pon. ASDC Amreng constituency chunbang Dhansing Hanse aphan abangke song along keklem kedam along asap kasiksak kedo pen ajoksi song pen sorplotlo pusi pherangke amei along pangdak pon. Kedamtang Matijong niphai kethom arni ASDC asong ahin pen pherangke amei kangni. Pherangke amei along kaningje pon ateng ke ASDC asong along chunbang klembangphu Dhansing Hanse kedamtang penang an apor pen song along keklem kedam keme angthek kavedet ajok ASDC asong pen abangke sornangkoklo pusi pherangke amei along ningje pon. Secretary Dhansing Hanse, সি পাৰ্টিৰ লগততো আছিলে, কিন্তু তাৰ মনটো একচুৱেলি আমাৰ ফালে নাছিলে। আহে, কিন্তু মিটিঙত বহিলেও এই 2 মিনিট বহে, ইফালে ইফাল ঘূৰি থাকে, এনেকা কৰি আছিলে। তো আজি হঠাৎকে সি মানে বিজেপিত জইন কৰিম বুলি কৈছে। Dhansing Hanse ahin pen song along arpu cherai krim pen song aphan keme angthek avedetlo. Alangli kedamtang apor ahut meklangno nolangno kachoklem pen song along anta mesen avedet asonsi nangmandetlo. Lasi alangli ASDC asong along pen damtui seta song aphan thangnat kanohok ave lapen ASDC klembang atum do-an sitame ningduk chipi nangne pusi ningje pon. কিন্তু এনেকা কৰি আমি একবাৰ মিটিঙো ৰাখিলোঁ, স্পেচিয়েল কৰিম বুলি, এনেকা মানুহ একবাৰ ভাল হ'ব নেকি বুলি আমি আশা কৰি বহি আছিলোঁ, কিন্তু ভাল মানুহটো নহয় বুলি চবে পাৰ্টিৰ ভিতৰত কয়। আমি সি গ'লেও আমাৰ পাৰ্টি মৰি যাম বুলি, এনেকা উপযুক্ত মানুহ নহয়, মানুহটো ভাল নহয়, সেইটো চব জানো। কিন্তু সেইটো গ'লে ভালে হ'ল, আমাৰ ৰাইজৰ ASDC মানুহবিলাক সেইটো গৈছে বুলি আপোনাক চিন্তা কৰিব নালাগে ৰাইজবিলাকে। Dhansing Hanse alangli kedamtang apor ahut penta rat aphan kemesen asai amo keklem pon theklongle. Jongsi kemesen abangphu pu asonte kerap pon angthek thek pon longji pusi ningje pon. Non alangli BJP asong along chingbedun pusitame lake ASDC asong amen pen kali puta ningje ponthu. Lasonsi dokoklo, lasi non abangke alangli pini jondunlo tahai mene, setame labangke alanglitum jondam setame labangke ASDC pen arpu pen le alangli chekrong dam seta nelitum ahin pen ke arpu abangke ladak abangke plokdun joklo. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkang along kedamtang apor ahut pen a constituency tin along Unity, Victory and Prosperity amei kepaman pon ason thakthaksi lakha sirkep Amreng constituency along setame paman ponlo. Kedamtang Matijong niphai kethom arni lakha sirkep Amreng constituency apharman Jirikindeng along Unity, Victory and Prosperity Rally amei kepaman pon. Kepaman pon Unity, Victory and Prosperity amei ahut kadokave bang 151 arat atum Rachari asong aphan aning kachethe kave ajok methang Rachari asong che-osi BJP asong along chepa-okdun rinti. Bangso amei along kachetongdun self help group kedo-an aphan 10,000 a-cheque keron pen kedanglok blanket lapen sprayer machine setame keron asai dengpon. Bangso Unity, Victory and Prosperity amei kepaman pon along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM, MLA pen kedanglok MAC atum chetongdun rinti. Arong tin along kejun alang kadure kavedetji aphan pura JJM pen lang pali ponlo. Lapen anparta Amreng a constituency along kapachingthur asai kedengji aphan abangke nelitum chisik vetsi dolang, athe nelitum mate BJP asorkar kangniji aphan non ningkan phli dolang pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang pen mei along ningje pon. প্ৰত্যেক গাঁৱত যাতে পানী খোৱা অভাৱ নহয়, তাৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া প্ৰত্যেক গাঁৱত জল জীৱন মিছনৰ জৰিয়তে তেখেতে 89 স্কিম সেই আমৰেং সমষ্টি চেংচন কৰা হৈছে। 89 স্কিমৰ সেই টকা অকল জল জীৱন মিছন 72 ক্ৰ'ৰ্ছত সেই আমৰেং সমষ্টিত ৰীনা তেৰাংপী হওক, তেখেতৰ চেষ্টাৰ ফলত ইয়াত উপহাৰ দিয়া হৈছে। Nelitum bangso amei kepado pon lake kedamtang ahut lamchak kachipi pon ason do-an kepaplengji lapen kevangjilang arni kopi asonsi kachingthur asai kedeng ponji ma bangso aphuthaksi pini Amreng along an vanglo. BJP sorkar atum keklem kedam kemesen ajoksi pini bang 1000 sose arat atum abangke methang asong che-osi BJP along nangchingbedunlo pusi CEM Ronghang asangho pen nangpachinidun. So pini amei ke nangtum chinilo, lake kachingri lapen kehai lapen sai angdeng kedeng. Mane akaprek kaprek asai angdeng kapachunji aphansi laso amei abang kebi, lasi laso amei pensi neli la kadokave arat atum aphan dak baidak parsa pen klemlo, than-iklo, lake vangji arni tame kopipi asai angdengsi klem-ik ma, alangtum pinpur alo nangpilo, la pinpur alo ateng isi isi pen kapachunji aphansi neli pini baidak parsa pen pachinilo. Pini BJP a-party Team Karbi Anglong atum jongsi heno pulote dak tame pini Amreng a-constituency along te ke-ongdung ke APHLC lapen ASDC lapen Congress atum BJP along nangchepa-okdunlo. Bang 1501 ke pini nangtum a-media angno si nangjoindun-iklo. Lasi lason dak si along tin a-constituency tame Congress, ASDC lapen APHLC atum nangjoindun. People Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. East Karbi Anglong angkangpi along Matijong achiklo lake kangthir achiklo pu hokponsi Jisu Khristo aphan kekroi asong atum pen along along pre-Christmas amen pen ning karong kachipipon along car, bike pachejengponsi ning arong kachipipon abirta longpon. Kevangji Matijong niphai 25 arni, arni kethe mate Christmas ketalon arni nangkatebok het ajok amethang methang amondoli alongsi kero karcho lapen ning arong chipiponji pusi birta riponlong. Lasi labangso birta keme anuttin lapen abangphutin atum Jisu Khristo aphan kekroi asong kedo-an denomination kaprek kaprek kedokok ajok chingrumpet pen ketalonponji aphan katora kedokokji apotsi labangso pre-Christmas ajaimek abang pemanlo. Athe labangso kejok abirta keme lake abangphutin aphan talo. Lapusonsi kechengsi Matijong niphai 1 arni Diphu along United Christian Forum mate UCF atum pen Joysing Doloi Auditorium Hall Diphu along pre-Christmas talonponsi ning arong chipiponlo. Lason thakthaksi Diphu Hidisajir Japralangso along chethe alangjeng online service lapen Karbi Anglong arlo kaprek kaprek adim along labangso pre-Christmas ajaimek talonponsi ning arong kachipipon abirta ripdunlong. Lapen penang an adim along abangke ketalonponji aphan kachesik dobom puta birta nangpalithu. Kangthir achiklo mate Matijong niphai 25 arni lake Jisu Khristo amahang kethek arni aphansi arni kethe pu hokdamlo. Bible kangthir along ketokpon ningkan 2000 aphrang Bethlehem arongsopi along Jisu amahang nangtheklo. Labangso pirthe along monit atum aphan kepajokji abang pirthe nangkahache arni aphansi arni kethe mate Christmas pu kekroi arat atum hokdamlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.